afioga ia Patele Leaega, aemaise foi le afioga i le Tiakono ia Faleata Fata ma le faletua ia Fuatino o le Ekalesia Katoliko Palisi Siusega, aemaise o tupu ma ee i nai tamā ma tinā matutua seia oo lava i alo ma fanau. Faafeiloai foi ia Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua e mafuta mai Canberra, le saofaiga a nai tamā ma tinā malōlō manumalo. Faafeiloai atu le maleifua mai lenei taeao fou, Susuga Tavita, Reverend Tavita Roma ma le faletua ia Tailua, Reverend Savailoto ma le faletua ia Perise, Reverend Muliagatele ma le faletua ia Reverend Muliagatele Soti ma le faletua, Tinā Malōlō Manumalo ia Bevi Taotua Logotaeao Mulipola, ia aemaise o nai tinā uma lava. Talofa e, nai matou aiga ua le maua foi suafa i le tuaa o Reverend Reverend Pasili ma si ona faletua, ia faafeiloai atu lenei taeao ia te oe le faletua malōlō manumalo, ia manuia foi le usugafono o lo o outou feagai ai. Le faafeiloai foi i le paia o aiga ma tama, o tama ma o latou aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio Faatui Tootoo o Faleula, Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Le ifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo i lenei taeao fou i lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, Susuga i le Aposetolo, le Fomai o le Tamaoaiga, Fomai o le Polokiki, Fomai o le Tulafono, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupe Soliai Lolofia Galumalemana Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian. Good morning. Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga, Afioga i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi, Failauga Faamaoni o le Talalelei, le Faiaoga Sinia o le Iunivesite, Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Wood Salele Tuitolovaa ma le faletua ia Rosemary. Good morning Rosemary. Faasalauta o le Aiga Sa Tunumafono ma le maleifua mai lenei taeao fou i lau Afioga i le Sao Leota Suatele, ia po o le Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Biffem Tufele. Le superhero lenei polokalame i lau Afioga i le Alii Faipule, Lealailepule Fepuleai Matafeo Tupuola Tuuaupepe Lealamanua Lealaiauloto Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon. Good morning. Le Afioga i le Alii Faipule, Taitaifono o le Komiti o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata, lau Afioga Vaelua Centenary Timani Samau ma le faletua, malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Polofesa o le Soifua Maloloina, Doctor Leausa Toleafoa Tupai Samau Takena Seri ma le faletua, good morning. Alo lava le tautua atunuu Polofesa. Ia e a le maleifua mai o le Afioga ia Lilomaiava Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo mai Hawaii, Susuga ia Felise Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo mai Sini. Manuia galuega o lenei taeao Maria. Faamanuia foi le Atua i le pisinisi. Tiotio i Nuuese Paula Banks e mafuta mai Kalaisitete, good morning. Tupai o le Vaililigi Mauma Marina mafuta mai Sini Ausetalia, malo le soifua manuia Tupai o le Vaililigi. Ia faamanuia foi le Atua i le pisinisi. Ia ae a le alafai mai o nai tamā ma tinā matutua o e ua mafai ona maleifua mai lenei taeao fou, aemaise i latou o e o lo o taagugulu pea i lenei taeao. Tupai, a, Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Mauga Mu, good morning Mu. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta Lofi Pole Patuu ma Viena. Ia ua leva na maleifua mai Viena, ia ua foi Misa o taeao. Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, good morning Moananu, le sina le avai, malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Ia te outou matua matutua e mafuta mai Sini i Ausetalia. Tina matua ia Rosalia Mupopo Mila e mafuta mai i Aukilani, Niu Sila, good morning. Seumalo Fereti Fuga e mafuta mai Alaska, ua leva lana maleifua mai ia le Alaska lea. Junior Moli, good morning. Maria Edmund Williams Akiau, mafuta mai Kuiniselani. Sinalei Burton, good morning. Gafopula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana Soeloloane Misa Maoli, Manusina Setefano Toleafoa Mamataia Tiosa Faatonu Niumata, Laufili Arona Faigafa ma le faletua, Susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi Pupu i Fatu Elia Tauiliili ma Filipina Teo Sanele Tunai Teo, po a mai oe tamā matua alofa tele atu polokalame mo oe tamā. Faumuina le alali auvaa Malita lua timu auvaa Tito. Ia maise nai matua ia Tapua'i le Fau ma Pepa Sua Pen Tito good morning Sua. Sua, ia ua e le se galo nimo, e le se galo si'o o le galo nimo ua ua leva foi na leai se tatou polokalame ua mou uma atu ai outou le aumātua, ia ae faamalo le soifua manuia lenei taeao fou, faamanatu mai lava e Toleafoa lou suafa Sua, ia manuia lou taeao e mafuta mai Aukilani, Niu Sila. Faletagoa'i Farani Swan ma Feao Taito, Sione Haitang, Stevie Upati, Robert Peterson, ia ma le uso ia Precious Lagi Ai Yang, good morning uso, Selina Aling Nahil, Lucy Pautalo Seualuga Mamaliu mai, Afa Malau Brown, Susuga ia Taulapapa Amata Fai a Vito Iosefo ma Susana P. Weaver, good morning, e mafuta mai Aukilani, Niu Sila. O Nasa Vainalepa, Kay Jelson Kuka, Mika Mulipola ma Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua le susuga ia Taumalae ma le faletua ia Papa Sama, malo le galue le po anapo Papa, Vui Vauelese ma Vaiauma, aemaise foi Afioga ia Malaga Maalii, Auga Faapae ma le faletua ia Jacinta le Taitaifono o le Mafutaga Malosi HRPP Supporters Melepone, good morning. Ia aemaise foi le maualuga o le tou mafutaga, viia le Alii. Galumalemana Taufaiula Mekingi, Mulipola Lafaele, Tausili Sagiang, e mafuta mai Sini, Ausetalia. Ia malo le soifua manuia, manuia lava le tou aso. Ami Tuanai Simati, ma si au uo ia Taotua Akenese, good morning. Uliuli Kari, malo le soifua manuia. Liuliugata le tofa Taulagi Robert Stewart Toleafoa ma Elisapeta Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, good morning. Taumanu Pepe Sopo Tafea Mali'i Togatuki ma le faletua ia Beka Parker Togatuki, malo le soifua manuia. Faafeiloai foi ia Lemusu Tauaaletoa ma si ona faletua ia Vai Mafuta mai Satitoa ia Aleipata, e se si o tuagane ia Tauaa Tagaloa Nofoatolu Avii ma si ona faletua ia Kolkita e mafuta mai Faleapuna, le afioga ia Mana Vi, ia ma si ou alii ia Maimata Mikaele Hunt. Ia faamalo lava le soifua manuia lenei taeao fou. Mafuta mai foi luga o api o foliga o nisi o le mamalu o le atunuu, ia aemaise le tatou YouTube, faafeiloai atu ia te outou i le agaga faaaloalo. Tatou faafeiloai faaaloalo i le afioga ia Samau, le afioga i le Sao ia Samau le Atigagaeono Solitamalii Timani Samau my best, aemaise le tausiau lelei ma le amio lelei ma le agalelei. Ia manaia ma le aiga alii, malo le soifua manuia i lau afioga i le Sao Samau. Faamanuia le Atua i faiva o lenei taeao, faamanuia le Atua i le pisinisi. Le viiga lea o le Atua tatou felosipi faatasi ai, tatou olioli ma fiafia, ua faaopoopo e le Atua lenei foi aso fou mo oe ma au. 2 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Samoa nei, le viiga o le Atua sa tapenaina e le Ekalesia Katoliko mai le Palisi a Siusega pei ona outou silasila ma maimoa mai ai, lalo o le taitaiga a le Afioga i le Faipese Tamaitai a le Afioga ia Tagaloa, ia, faapea foi ia le Afioga ia Siliva, o laua ia o Faipese, ia ma le maualuga o le aufaipese, ia ae malu malosi ai ia le Afioga i le Taitai Sili. Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, ia malo lava, faafetai viiga o le Atua o tapenaina, ia e saga faamaualuga ai le viiga o le Atua, ia o tatou i ai i lenei taeao matagofie. Ia, tatou asiasiga masani, ia mo i latou foi o mafatia i lenei taeao, ia ona o le valaau paia a le Atua ua afea ai foi nai o outou aiga, tau ia ina ia saga faamafanafanaina i le Atua outou finagalo faavauvau, ia maua foi ni outou finagalo lelei, ia aua toe aso o nai aiga i luga o lenei fogaeleele, tafiesea i le Atua outou loimata o le faanoanoa, foai atu loimata o le fiafia, ia aua lea aso o lo o outou feagai ai. E momoli foi le agaga o le ia te outou uma lava o e o lo o feagai pea ma mafatiaga o le tino, taotaomia ai i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota, so o se laoa, maise totonu o maota gasegase o lo o tausi ai le tele o le soifua gasegase o le mamalu o so tatou atunuu i nai tama tinā o uso o tuagane aemaise lava i nai fanau pele, aemaise foi maota gasegase o lo o tausi ai le tele o le soifua matua o nai tama ma tinā matutua ua ova atu ma le 70 tausaga o le soifua. Tau ia i le alofa fai vavega o le Atua, le alofa faamalologa a le Atua, o le Atua tali manao, tali tatalo, pai ane, pai ifo, pai atu ona aao alofa, ia aveese ai nisi mafatiaga o le tino, faamaloloina ai outou tiga, ia ma faasaolotoina ai outou mai mafatiaga o gasegase o lo o outou feagai ai, aemaise foi le soifua matua o nai tama ma tinā matutua, amuia foi outou ia, e ui ina soifua ma le tiga, ia ae faafetai i le Atua o lo o faafualeva le tou soifua, tou te mafuta ai ma nai o outou alo ma fanau ma aiga, taputapuai ma faamanuia i o latou faiva alofilima, ia a o galulue ai. Aemaise la i latou o e o lo o gasegase i le loto, o le loto e leaga, o le loto e eleelea, o le loto e palapala ma le loto mataua, ia o gasegase la nei, e na o le mana o le, o le agaga o le Atua e mafai ona tafiesea ai ia ituaiga gasegase, foai atu ia te outou le loto mamā ma le loto lelei e tou te silasila ai i le Atua i aso uma o le tou soifua. Avea foi musika o lenei alaata o se faafiafia loto, tafiesea ai nā mafatiaga o le loto mataua, loto leaga ma le loto eleelea ma le loto e palapala. Le viiga lea o le Atua mo outou uma. 10 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Samoa nei. Le viiga o le Atua sa tapenaina e le Ekalesia Katoliko mai le Palisi a Siusega e momoli atu ai alofaaga i le taotaomia i le falaefu, a pulupulusia o tofaga nisi o le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi le soifua matua o nai tamā ma tinā matutua, faanoanoaga o lo o feagai ai ma nisi o le mamalu o le atunuu, ia aemaise i latou o lo o tafili saunoa ai le tiapolo i o latou loto. Ia, malo lava le onosai ia te outou uma o e o lo o gasegase. Ia, ua ou ata tele i lou vaai atu i le aufaipese lea, ia i le pese mai a si toeaina le afioga i le Taitai Sili a Doctor Tuilaepa i lana pese. Ah, na ou manatua lea Toleafoa, ia ae se i faatalofa muamua atu ia i lau afioga i le Tapaau Faasisina, afioga i le Tuiaana Aveau Malaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, le faauluuluga o le aiga malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia, a o le Peresetene foi o le Ekalesia Katoliko i Ruti Hill. Malo le soifua manuia i lenei taeao fou Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama e nuu i lenei foi fou o le Atua o tatou aulia mai faatasi ai ma tama ma tinā. Ia ou te iloa lea ua uma ona to se matupalapala e momoli ai foi le agaga fiafia ma le agaga faafetai i le tatou mafutaga faifaipea. Ia e nuu, malo soifua, malo foi le lagi manuia. Tatou taufai faamalo le soifua manuia i lenei taeao fou Toleafoa. Ia ae o le te ata fai lau tala ona o lou ua ou toe manatua le le matou aufaipese sa i ai i aso ia i Ausetalia Toleafoa. I lou vaavaai atu la le si toeaina lea e saofai mai ma e alaala mai ma pese mai ia lana pese. Ah. E i ai la nai loomatutua Toleafoa ua matutua lava nai loomatutua e lavea le matou aufaipese. Ia, o, o, e i la loomatutua, ah, e nofo loomatutua i le nofoaga o le i. Afai la ou te fia, ua ou, ua ou aogata tele le oloko Toleafoa, ia na ou alu loa lea lea aumai le nofoa ou nofo i talaga o loomatutua nei, ah, e, i le nofoaga a le, a le, a le i. Te faalogo lava la i siufofoga o nai loomatutua ia Toleafoa, sole, o le lelei o i a loomatutua. A o le faalavelave, ua leai se malosi, a, ua le paoa ia ua matua soifua o nai loomatutua Toleafoa. A la lava e aufaipese pei o lea ua ou, ua ou toe manatua i lau tilotilo atu i le afioga i le Taitai Sili lea e, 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 e pese mai le latou aufaipese i Siusega. Le mea la ua tupu Toleafoa, feita i ai ia, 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 ia isi vaega o le aufaipese. Ua le gata i tama, a o tinā. E mananao foi lea faapea ua, ua lava le latou taimi na pepese ai latou, na aufaipese ai. Ae o la e nonofo mai latou i isi nofoa foi e, e le o le aufaipese. A, ae faagaogao ia nofoaga o le aufaipese, ua toatele tele le aufaipese Toleafoa. Ia, faalogologo lava i ai i tala a le auvaega ia e fai nei i loomatutua nei. Ia, ua tafa le tafale e le auvaega nei le faifeau. A, ua oo loa i le isi Aso Sa ua alu le faifeau e fai mai lana lauga Toleafoa. A faalogologo atu, fai mai le faafetai a le faifeau i le aufaipese. A, ae mataulia, o lea na ou faalogologo i le tafalega o le vaega ia o le faifeau e aveese atu. Na i loomatutua ia e toalua Toleafoa. Ia, fai mai loa lea o le faafetai a le faifeau i le aufaipese. Manaia o viiga o le Atua Toleafoa. Ae uma loa folo mai ai tua ma le fuaiupu o le faifeau. A, faapea mai ia le fuaiupu o le faifeau. Ia, ae i ai lou manatu lea. A lea na alu e fai mai le lauga, a. I ai lou manatu lea e fia avatu. Ou te manao ia kau mai loa igoa o nai loomatutua matutua, a. E ke lua omai i le itu lea, a. Ua lava na taimi na lua auauna ai i le auaunaga a le aufaipese. Ae omai i le itu lea. Ou te manao e ke lua o e ao le sege. Ae faafetai i le Ekalesia. Te iloa e a. A ua matua ua ou te molimauina le tena o le toeaina a. O le toeaina e le, e le, e le, e le naunau le malu a. Ia alu lava le toeaina i le leo maualuga. Toeaina e oso a top note. Lea lava ua tatou vaavaai atu a. O le mea lena na ala nofo le toeaina i lalo a. O le pusiga o le leo i luga. Aua, e leai la ma se isi o le vaega ia e matamata ai ma oe a. E malamalama le metotia na fai. Ke iloa la, pe uma au ke ale fai a pākele faamalolo tena. Leai, leai. Leaga e oo foi i pākele na te le maua le faamanuiaga. Na te le maua le faamanuiaga lea e maua e le Afioga i le Taitai Sili. Le mea tonu lava lena lea e te vaai atu ai Nu'u, leaga le toeaina e pese i le tena maualuga. Aua e matua lia foi e i ai le tena maualalo, le tena maualuga. Ia, le tena maualalo la e lavea ai afina le afioga Maiava, le taitai pese. Tou vaai ia Maiava isi taimi, a leai le ata toeaina ua ogatonu Maiava. Ona o ia lea e faaaogaina le tena maulalo. A o le tena maualuga, faaaoga la e le afioga i le taitai sili. Le ala foi lena e te vaai i le isi taimi, so o se taimi e te vaai i le ata o le aufaipese, e ogatonu lava Maiava. Pe a leai le toeaina. Mafua mai la i faatulagaga lea na faia, o le tena maualuga ma le tena maualalo ainu. Leitioa la a, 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 oi, talofa ia Maiava. E pei lava o le aso ananafi lea na, na malaga atu ai ia Maiava i, ia, faamanuia le Atua i faigamalaga a si toeaina Toleafoa e agai atu i o i Initia. Ia aua foi togafitiga o le soifua maloloina. Pei la o le mea lena e fai ai lau faamatalaga, le eseesega lena o mea ia lea e te vaai leaga o lea ua e vaai o la e nofo i lalo lou toeaina. Ma e leai se mea e te fai e fua ou fika o la e Talu la o au ona faia le galuega, leaga a tulai le toeaina, e le maua le tena lea e gaugau i ai le Ae alaala i lalo le toeaina finale, ia ona ua matou ia matou te iloa uma, a, e i ai le tena maualuga lena lea e te faalogo lava e sau pese le aufaipese, e maualuga mai lava i nuu. Ia. Leitioa la a pei e taupaulua mai le tena. Ua le mafai e le leo o si tama o le asiosio na taofiofi le tena maualuga o lau toeaina. Leai. Lea la e oo i le tulaga faaleagamea, a o lea e faamatala le, lea e faamatala atu o lea e faafofoga ia le matou O le isi mea i nuu, taua ia tulaga lea ua e taua, lea ua e oo i ai lou faasoa foi lea mo mea o faipese. Aua o le taimi na ou pue ai le aufaipese o le isi aufaipese a le isi afioaga, o le a le taua le igoa o le afioaga. Ia te vaai nuu, olo atu loa la ia le aufaipese. Ia na ou tuai atu la, tau taape le aufaipese. Ia ai lava la iloa mai le aufaipese lea ua ou, o au lea ua ou sao. Ia toe mai loa toe faamaopoopo. O le mea la na tupu ai nuu, ua mai nei le aufaipese, ua toatele le aufaipese, aemaise lava le vaega lea o le E. Ua toatele le aufaipese. Ae a ou fua la i mo mea o mo mea o mea ia tutaliga lea te sau ma au e pue ai. E le lava. E le lava ma talu ia e 8 ma le 86. O le masini lena lea e fai ai lau recording, e 16, e finale e 8 ia, a, e 8 ia, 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 ia mo mea o headphone e faaaoga i le taimi e tasi. A o sau nei faitau atu le, le, le i, a lau faipese, ua 16, a, lona uiga le tatau ona vaelua i ni vaega se lua. Ia, ma te alia loa, te le i faalogo lava i le faipese, e le fai sau mafaufau po o ai e lelei le i, o ai e fina le e le lelei le i. Ia, ona nofonofo lava la ia lea ma fai au masini, umi lava, vaai mai le faipese le ua uafu lava le faiga o masini. Ola loa masini, a, ma taulia la, valaau mai loa lea o le afioga i le taitai pese. Toleafoa, ia, talitonu o lea ua e alofa atu, ia, vaai atu lava i ai. E ala ua maea le, i mea fina le, le Lipti o le, ua maea le taumafataga ua saunia e le aufaipese. Tau ana tali ai lau sua, ia tatou mai loa la ia lea fai le, o au la, O la e te mafaufau pe faafefea ona ou tago e faaeseese ia leo ia ona o le toatele o tagata. Ia alu atu loa la i lea fai le taumafataga ia matou foi mai loa. Sau loa le isi tama lea e faia pese. O musumusu loa i ai. Toatele le toa i. Mea se tama, ioe, toatele le i. Au fai atu, ai la i lelei a ai i a. Ia mai loa lea si fai pese ia te au, ia Toleafoa, vave atu le laina lale. Ia, e laiti le auvaega ia, e whiringa le laiti. Ia, ae o ngā le i le i, le i le i lea ou te manao ai. E a le isi auvaega lea pei e matua special, a, tino lelei koe fai mai. Ia, le vaega lea, e tele lava na, na sese ai pese. Ua lava la le faaupuga na, a, ae le i filiga le mea lea ou te manao ai. Ua ou loa loa le au faasese pese, ia ma le auvaega ia e malolosi ma. Ia, ou tu loa fai atu, ia, tatou fai pese. Ia, o, o le a piki le A ma le B. A, ia, o tagata te talitonu e mafai ona faia le galuega o le A, ia ma tagata e faia le galuega o le B, leaga e lua ia vaega o le a pue. Ia, sau ia, ia, tinā lea I, a, sau oe i le itu lea, o le A i le itu lea, o le B i le itu. Ia, ona mai uma lea o le, o le A i le itu lea, mai loa le B fai atu, ia le vaega lea, ia o latou ia o le I faaleoleo. A o le I lea, lea la agai ai le a, tatou taumafaiga. Ia e omai lava latou e lagolago le I lea. Ia, o le mea la ua tupu ai nō, o lau taumafaiga le faavasega, pe ma faafefea ona o faia le I lea, lea a, i se leo e tatau ona oo i ai le malosi o le recording. O le mea lea na tupu ai nō, omai loa le itu lea faafitauli, mai loa, I loa, uma loa le pese, fai, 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 fai tatou. Ia, ua fiafia ma lau fai pese. Fai atu, ia mai le vaega lea tau, lea tau e mai faaleoleo mai i e lagolago le I lea. Ia mai le vaega pue. Fai atu, ia fai pati tatou. Ia, pei ia le tele le patipati le A ia fale patipati le B. Ia, sau loa faapea, ia, faafetai a le, le faiaoga ua maua mai le aikia. E le tele le sau galuega e fai le I lea lea numera 2, a, ae tele o lau galuega e fai le I lea numera 1. Ia, omai loa la ia lea inu, tuufaatasi loa, ola se manaia o le I a le faipese. Pei e faapena le agaga le tulituli atu. E te vaai a lalo le saofai mai o lau toeaina, ia a na ua tau e te au e nu, o le, o le tena na ne faamoemoe ai le, ia matou faipese. Malo, ia, talitonu o le a tao sao loa le tatou malu taeao. Manuia le malu taeao, Toleafoa. Faafetai lava Inuu mo le avanoa e faataunuu ai foi le lenei foi vaega taua o le tatou polokalame, malu faaleagaga, ia aua foi tama ma tina matutua, ia aemaise foi ia uso ma tuafafine e fiafia tatou te faatasi i le taimi e fai ai le malu faaleagaga a nai tama ma tina matutua. Ia, o le aso nei o le aso 16, masina e 7, 2026. Ia, lea ua tatou aulia mai, lea ou te toe faatalofa atu i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao, le maleifua mai, le soifua maua ma le lagi mamaina. E ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tusi faitau mo i tatou tama ma tina i lenei taeao e Peru, lona mataupu muamua o lona fuaiupu e 14. Ua taua i latou e le Tusi Paia o agaga auauna ua auina mai e auauna i e o le a maua le faaolataga. O le tatou tusi faitau lena, ma o le feau foi lena mo i tatou i lenei taeao tama ma tina. Tatou talanoa i auauna. O auauna mo agelu. Mo agelu. Faapea la se manatu i tama ma tina, faamata o tatalo mai agelu i le lagi mo i tatou. Fai mai le tatou Tusi Faitau, o lo o tau mai le Tusi Paia, O agaga auauna ua auina mai e auauna i e o le a maua le faaolataga. Manaia. Se manaia se foi lagona e maua. A lea la ua tatou talanoa i agelu. Le a sou manatu? O tatalo mai ea ni agelu mai le lagi mo i tatou? Faigofie le tali. Aua lea ua tali mai lava le Afioga Paia a le Atua. O le auala lena o lo o faalototeleina ai tatou pei ona faailoa mai i le tatou Tusi Faitau i lenei taeao. O agaga auauna ua auina mai e auauna i e o le a maua le faaolataga. O ai lea e faasino ai? Lea ua tatou malamalama. O le mea moni lava, tamā ma tinā, e moomia e tatou le tele o ni tatalo. Tasi lava le faamoemoe na fuafuaina ai e le Atua agelu, o le faataunuuina o Lona finagalo paia, pei ona tau mai i le Salamo 103, lona fuaiupu e 11, Ia vivii atu ia i Ieova, o ana au uma o i le lagi, o outou ana auauna o e fai lona finagalo. Manaia lagona ua oo mai. O le tasi lea auala e faia e agelu, le latou vaavaai ma puipuia tagata o le Atua mai le fili o le agaga leaga. Le a le fili lea? Le a le agaga leaga lea? O le tiapolo, po o Satani, pe o lau silafia. E ui lava ina tele ina tatou le vaaia, a o le mea moni lava o lo o tatalo mai agelu a le Atua 24 itulā i le 7 aso e puipui i tatou i so o se taimi. Kua laki o tatou. O le mea moni, o le a tatou faatasi ai ma agelu le afioaga a le Atua i le lagi e faavavau. Ua taua i latou e le Tusi Paia o agaga auauna ua auina mai e auauna i e o le a maua le faaolataga. O le tāua lena o le mea lea. O le maua ai o le tatou mafanafana, maua ai le tatou loto tele, ma atili ai ona tatou faatuatua i le Atua. Auā afai ua tuuina atu o tatou ola iā Iesu Keriso, ua folafola mai le Atua o le a faatasi ana agelu ma oe i taimi uma, e puipuia ma taiala oe. Manaia folafolaga a le Atua mo i tatou i lenei taeao. Ua maua ai foi le malosi. E le o tuuaunoa i tatou e le Atua. E faamanatu mai pea ia i tatou e ala i lana Afioga Paia le Atua. E le faapea la o le a tatou faatasi ma agelu ona tatou le maua ai lea o ni faafitauli. Leai. E i ai lava tatou faafitauli. Tofu le tagata ma ona faafitauli. Ae le faapea la o le a tatalo mai agelu ma faatasi mai agelu tamā ma tinā, ona faapea lea o le a leai ni tatou faafitauli. E i ai lava. Afai foi tatou te filifilia le auala sao, e tatou te feagai lava ma faafitauli. Tusa pe faapea o le a tou te faia mea sao, e i ai lava faafitauli. A o le mea e sili ona taua tele, o le lē mafai lea ona aveesea ai tatou mai aao alofa o le Atua. O a ia mau faafitauli, e le mafai ona aveesea ai tatou tagata faatuatua moni i le Atua. E le tatau ona tatou tapuai atu i agelu pe avea i latou ma taulaʻiga o lo tatou faatuatua. Leai, e ao ona tatou faatuatuaina le folafolaga a le Atua e faapea, na te poloai atu ai foi isi agelu ia te oe, ia leoleo ia te oe i ou ala uma. O le Salamo lena e 91, lona fuaiupu 11. E le o fai mai le Tusi Paia e tatalo agelu mo i tatou. Ma o le mafuaaga ona o se tasi e sili atu nai lo agelu ua uma ona tatalo mo i tatou, o le Alii o Iesu Keriso lea. Ua na o Ia lava le Alo Paia o le Atua o lo o afio nei i le lagi ma fautua mo i tatou. O le Epelu lena e 7, o lona fuaiupu e 25. Tuutuunai. E fetuutuunai lea e tatou le tatalo mai o agelu. A i ai le sili atu, Iesu Keriso, lea e faatasi ma lona Tama ma faufautua mo i tatou. Tusia le Eperu e 7 lona fuaiupu e 25. O le fesili la, ua tumau la lou faatuatua ma lou faalagolago i le Atua i aso nei, seia oo i le faavavau? Ia, ua tatou iloa le tali, tali lava oe. Ia le tatou malu faaleagaga lena i lenei taeao, tama ma tina. Faafetai lava le onosai, faafetai foi le faafofoga, faamanuia le Atua i Lana upu, faamanuia le Atua i le agaga, faapena ona fesoasoani ia i tatou e muaau ma muliauina mea uma tatou te faia ma faatuputeleina ai Lona viiga. Faafetai foi i uso ma tuafafine faatasi mai le malu faaleagaga tama ma tina. Faafetai nuu mo le avanoa. Malo, tai lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le tatou malu taeao. Maua pea lou malosi mai le Alii, ia, aua lava le lea vaega taua o le polokalame o le malu taeao. O le viiga lea o le Atua, e salani ai foi lana upu i lenei taeao fou. Ia, liu mai, ia, o tatou tala i mea o tupu, ia, o le a tupu tau tupu, ia, aemaise foi le tatou tofa tatala e pei ona masani ai. Ua Toe 23 minute ona ta lea o le itula e 9 i Samoa nei. Viiga o le Atua sa tapenaina e le Ekalesia Katoliko mai le Palisi a Siusega pei ona outou silasila mai ai i lenei itula o le taeao. Ia, o le aso lua lea na tea nei, ia, i le itula po o le tea na o le 5 ua manava ai galuega. Ia, na ma omai ai lea ma Toleafoa ma te omai i inei i le matou fale. Ia, ma oso ae la i o agai i tua i o i le magafa foi lea i o i le ifo ana i o i Vaimea, le magafa lena i nai taufusi alu ae agai i Vaimea. Ma atami mai ai lea i ina ina ua uma lena o le faamasinoga a le HRPP ma le ma le ma le ma le Malo. Ia, ma oo mai lea i ina i le magafa lena, ia o la e tu ai ia la e tu ai ia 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 le alii malu o le Malo o lo o fai lana galuega lea o le faasoasoaina o taavale. Ia ona o le taimi pisi lava lea e i ai ia latou i magafa i moli uma o le auala, ia i le taimi e pisi ai lava taavale, taulia foi e laitiiti tatou alatele, ia a ua tele tele taavale a le tatou Malo. Ia, na fai ai lea o le tala a Toleafoa i le ina ma omai i si malu lea o le Malo, tusa o lea ua ma omai ma ma talanoa, fai mai le tala a Toleafoa, ia, e ese le le lē sefe o le o lenei leoleo e tu faapenei i le ogatotonu o le o le auala. E tatau lava ona tape moli, ia ona tu ai lea o le o le malu o le Malo i totonu o le auala mo lona ia foi saogalemu. Ia aua o le mea lea e i ai nei, e omai taavale o lea e ola moli, a o la e tu ai ma le, ma le malu o le Malo e taofi taavale. Ia o la la e alu le mafaufau o le isi ave taavale ia i moli la e ola, ae galo ai o la e i ai le malu o le Malo o lea e tu e, e, e faatonutonu ma, ma faasoasoa ia taavale e alu i lea taimi ma lea taimi. Ia, o faalogologo atu nei i le manatu o Toleafoa, ua oso mai lou ika. Fai mai si au tali ia Toleafoa, ae, ia ngā alii seiloga o le avetaavale alii e tu sese le mafaufau alii. Ou te ofo lava alii se le vaai mai alii o le malu o le Malo le mea lea e tu le moa o le auala. Ia na sau ua le toe tautala la si toeaina o Toleafoa, pei ua faagauliemalie i lau tala. Ia a faapena foi au ia. A o le aso la ananafi, i i le magafa lea i i Lepea, ia o lea na tulai mai ai le faalavelave, ou te talitonu foi na ua tou silafia i le taape atu o tala i luga o upega tafailagi. Ia ua sau lava le taavale, le ave, le isi avetaavale na faapea e 24 ona tausaga, pe afai e sao tala ia e aumai e le aufai newspaper. 24 ona tausaga leai se laisene a avetaavale ona, pe a. Soa le malu o le Malo la e tau faa, e tau faasoasoa ia, ia o i ina la na ou iloa ai lea, e sao la Toleafoa. E le malu ia, ia nai malu o le ma, e le malu, le sefe nai malu o le Malo i le faatinoga o le latou galuega lea e fai. Pei, ia, a Toleafoa, se i saunoa i sou, po o le a lou finagalo. Faafetai lava Inu'u mo le mataupu taua pei ona e taua. Ia, ou te talitonu lava Inu'u, o lenei mataupu a Inu'u e le se mataupu logo lelei. O le uiga o lau faamatalaga pei o se mataupu foi lale ia nai aiga ia ua aafia le latou tagata i le faalavelave a Inu'u, ia e le matagofie i le faalogo atu po o le agaga foi lale, te manatu foi lale, ia ta te tautala lava ma le faaeteete a Inu'u. O le tulaga na ou vaai ai i luga o upega tafailagi, so se taimi lava Inu'u ou te sau ai ma ou vaai pea i leoleo, ma ou vaai pea i le taimi lea e feagai ai e leoleo le latou galuega lea pe a faapea ua pisi le auala. Malie la. Ia, ou te iloa po masalo po o le faatolu ai lea na ta ta talanoa ai i le mea lea. Ae ou te iloa so o se taimi lava ou te talanoa atu ai e, e te ʻauā ʻoe ia i lou talitonuga se vagā la se se tagata e faaletonu le mafaufau, ia faatoa tupu ai se mea faapena. I le, i le mea lena na ou taumafai e faamatala ia Ainuu, i fafo i Ausetalia, ou te vaai pea i leoleo, a sau loa le leoleo e tu tonu se magaala po o se magafa, se finale, e tape lelei moli Ainuu. Malie la. Tape lelei moli ia e fa a, e tu. Ona faasaga lea o le leoleo e fai ana lima foi lea e alu le taavale lea e tu le taavale lea e faapena. Ia, ae o sau nei Samoa o vaaia pea, e ola moli Ainuu. Ia au la ia, tulou Ainuu, ia au ia o le tagata avetaavale, ua 20, titi 40 tausaga o avetaavale i Ausetalia, ae ese ai Niu Sila. Malie lava. I Ausetalia la Ainuu, Te manatua le taimi na fai mai ai le tamaloa ia te au ina ua ao lou avetaavale, fai mai, e lavea loa se isi ia te oe, ia aua ne i e toe avetaavale. Malie la. Aua aua lava ne i toe avetaavale. Ia au la ou te avetaavale i mo mea o taavale tetele foi na. A alu atu nei la le taavale lea ta te alu atu e tele lava foi na le le ia lona uiga a e faigofie lava ona oti ai le tagata. Aua foi la e le tetei e lavea ae lavea le tagata lea e alu atu. Tusa la le mafaufau pe faatusatusa i le mea lea ua e fesili ai Nuú. O le ola atoa o le tagata, la e i ou lima pe a ave ai le taavale. I le tagata la e tu mai po o le leoleo, o oe le avetaavale ma tagata la e tonu taavale, o le mea taulia lena lea ua manao e te faasoa ai i le tulaga lea i Nuú. Ia, ua oo mai la le taimi lena i Nuú, e le i lavea lava se isi ia te au. E le i lavea foi se taavale. Ae mo'i lava e whina le, e taimi whina le kau le mafaufau ma le isi avetaavale, ia. E i foi le aikia mo mea o taavale faapenei, whina le e foia ai faafitauli. A ou sau loa o vaai, ua ou te i ofe atu iā oe, ou toe sau loa le, na le, gafea tauga o le mea lea sa fai ai lau tala i Nuú faamolemole. Le magafa i o Taufusi ma Vaimea, le aluga i Vaimea. Ia ou sau loa i ina, ou tilotilo mai lava o tu atu si leoleo, a la e ola ma le moli. Ou fai atu loa e Nuú, sole, sa tatau ona tape moli, ae fai le galuega a le leoleo lea mo le, mo le, mo le sefeina o ia. E aua e i ai le taimi e sau ai le isi tagata, e le o i ai lona mafaufau o le leoleo mai la e tu, a la e sau lava ia i moli. A, la ua vaai atu lava o moli i lona meamata, ia sau ana ia ia manao e mimilo loa lona taavale e alu i le mea lea e alu ai. Ae toe vaai ifo, o la e tu ai le leoleo. A, pei la ua lua faasinoala la ua i ai, o le faasinoala a le moli ma le faasinoala o leoleo. Lea la na mafua ai loa na e toe tamai mai fai mai ia te au, ai se vaega se leoleo e leai sona mafaufau. Se tagata. Ai vaega se tagata e leai sona mafaufau. Ia ona sau la ia lea lavea ai se tagata pei o le leoleo lea. A, ae, ae o lo o mau le isi fai atu, ua lua ia, e le mafai ona e auauna ni Atua se lua Ainuu, ua lua ia faasinoala. Ia, a o le mea lea na ou vaai ai nei i luga o upega tafailagi, i luga lea sau ai le ata o le taavale lea e lavea ai le leoleo. Ua ta vaai atu, ia ua sao tonu lava le mea lea ou te mafaufau ai. Atonu e aoga le mea lea ua tupu. Malie lava. Ia o faafofoga mai ia le tatou leoleo ia e vaaia ia tatou magaala, ia e ese le manaia o le auaunaga i nuu. Afai ua pisi le auala, ia ona aumai loa nai leoleo mo taavale mai le aoga ma mea faapena, ia taofi isi taavale vaai atu ua gaogao, ia faaalu isi taavale, manaia ia. Manaia la, pe a faapea, aveese la moli ia i nuu, ae faaaoga loa leoleo pei. Tape moli. Leai, aua o la ua tau vaai atu nei e o lua tama ia, a, e sau le moli toe sau ma le leoleo. Ia, lona uiga, o le a tupu pea lea mea, aua o lea ua lavea le leoleo lea, ia ua toe le iloa po o ai la e sao. Ia te au ia sa o le leoleo aua la e, o ia la e faasino mai. Ia, a o lau mafaufau, afai la ua ola moli, la e ola moli Ainuu, ia e mafai la le avetaavale lea na alo ai. Ia, o le mea lea e tatau ona fai, afai e tupu se mea faapea o finagalo i lona tulaga, ia sili loa tape moli Ainuu. Tape nei moli, ae faaaoga le auauga a le auaunaga lea a leoleo e fai. Ia tape lelei le moli. E i ai le isi aso Ainuu, ka ilo pe na e vaai ai, pe na alu atu ai. E le pe se aso pe se aso kimu ea pe ae tu mai le isi lomatua tu mai le isi lomatua pina I o lava i moli lava le i le pea telefon tupu ai le mea na. I tu mai si tinā. O te le iloa la po o le mea e faaletonu le mafaufau tinā. Mataulia la, o te le iloa pe faaletonu. O au na ou sau faapea, pe la paka le taavale aga faapea la inu e te le alu atu. A, faapea e te leai le taavale a ona o au le te alu atu. Na ona mimina lava o lau taavale autafa sefe a o laa mai loa aumai tinā i tua. A, aua ou te iloa e le toe mamao ae tupu ai se faalavelave po o le mea lea na tupu. Ia, o le mea la lea ua tupu ia te au Ainuu ma lau faafetai foi mo lou aumaiga o lea mataupu. Ia, e whina le valuvalu se ia o le fau i le ia po o le o lo o faapena ona faafoeina tulaga ia leoleo, ia pe toe kakaga'i ifo, pe le ogatatau ona tape moli Ainuu. A, tauaga e i ai se tagata e whina le sau e tape moli o le magafaga, ia ae faaaoga le leoleo e fai i lo le alu lua. A, ua ala le alu lua, ia, ua e, o au, e i ai le aso na ou sau ai Ainuu, ou te le i tilotilo i le leoleo. Malie lava. Masani au mata e vaai mamao mai le moli. Sau lava lea o au ia, aua o lea ou te tautala atu au. Ua ou te i lava Ainuu, ua ou pasi le leoleo. Ua ou te i lava ua sau, sau lava lau taavale ia aua ou te le, e le masani lau mafaufau e, e store i lau mafaufau ia se tagata e tu i le moa o le auala. Ia ma moli ua masani ai ta ita ua leva ona ta avetaavale i gale i fafo. La la te masau mai lava lau taavale faigale. Ua ou te i lava ou tilotilo atu, a, o la e na tu le leoleo. Masalo po o le le alu o aao o le leoleo i luga, pina le ai ala ua alu lava le, a ua ou te i lava, o le mea na sa ou mafaufau, e fe e sole. Leaga ou te le o tilotilo i le leoleo, la ou te tilotilo i le moli na me maka. Lona uiga, e iu, iuga o lavea si leoleo, Pe ana faapea la fai mai ia te au taofi, a. Pei la o le, le mea lea i nei. A o le isi foi mea manaia Toleafoa, aua o aso ia e le i i ai ni moli, e i ai la ia, ia mea na e kuku ai leoleo pei e maualuluga, a, e tuu tonu ai i le i totonu o le auala, ia ona tu ai loa lea o le leoleo ma ona kalava foi ia e lanu papae, ia alu faapea, alu, a, taofi. A pei e manaia foi la pe a toe aumai mea na e toe toe faaaoga e malu o le Malo, ua ala i le puipuiga o le saogalemu lea lea ua tulai mai i le aso ananafi Toleafoa. Ia, o le mea e tatau ona fai e nuu, e mea e tatau ona tilotilo ai latou, pe le toe aumai loa la mea na e faaaoga, ia aua ne i toe lavea se isi i le lumanai. Ia, talosia ia manuia, leaga o vaai le lavea o le leoleo lea na lavea ai. Ua matua suigi lava i luga vao si leoleo sole. Ia, ina na tau lava le taavale ua feluiai le le tino o le leoleo e u i luga ia, a, ia ae toe pau ifo i luma, a o la e sau ma le isi taavale. Ou te le iloa la pe na toe lavea i le isi taavale na sau, ia ae ou te iloa e leai leaga toe vaai i le video. O le mea la lea e fai ai lau faamatalaga i nuu, a o le loomatua la lea e fai ai lau tala toeitiiti lava ou tu lou taavale leaga lea na ta o, a ua pisi lava le auala i le taimi lena. Aua ana le alu i nuu, meaanu ou te tu lelei lava lou taavale soo mai si tina e tu. Ia, ou te le iloa po o le a le mea e ala ai ona le tu fua pe a ou alu. Leai, leaga e te oke. E te faapea mai, alu le taavale o la e poloka. O sau loa lea, a o le mea lea e fai le matua o le mea ai no. Faapea le matua, afai e leoleo le mea, a. Ia, la foi le faiga o le mea, e alu i luga le lima o le leo, taofi. A le alu a le loomatua. Taofi, a. E pei o le tala a le, a le, a le Solomona foi na na alu, a la e fai le faatau a, a la e fai le faatau a isi tulafale na. Lauga mai loa le tuvalu, fai mai loa le tala a le, o le, o le Solomona lea. Taofi, taofi le mamalu. O le mea lea le tu mai, e leai lava ma se faapea le matua, na o le pau lava mea o lima le matua, e alu faapea le isi, a. Alu Ia, faapea. talosia ia le alofa o le Atua Toleafoa e agalelei atu i le malu o le Malo. Moi. Ia, ma Faamanuia atu foi e tusa ai ma feagai ai foi ma mafatiaga o le tino, ia, ona o le ave taavale faatamala ma le ave taavale matautia foi o lea foi tamalii, tele mea e leai se laisene, saoasaoa pe a, Ia te le iloa, faaeteete. te iloa o mea uma ia a faapea e ona le, e ona le tamalii lea po o le taulealea lea, ia o le tasi lena faafitauli. Lona uiga la e maua lava tagata o lo o feoai foi lea faasolitulafono. A o le taua o le auaunaga lea Toleafoa nai malu o le Malo, aua a ola nei moli Toleafoa ae o taavale, e tiga lava ona vaai atu taavale o lea ua pe moli, a o lenei lava ua o ua pupuni ai la le alu atu o isi taavale lea ua ola mai le latou moli e o ai. A ua le mafai ona o ona o lea ua tumu taavale ua pupuni ai le moa o le auala a. Ou te iloa Toleafoa o le tele o le au avetaavale lea e avetaavale i Samoa nei e leai se laisene. A o le tele foi o avetaavale ia e avetaavale i Samoa nei e le malamalama i Tulafono tau moli. Aua e tatau ona tu le taavale aua ne i, ne i, ne i a iloa e le avetaavale e leai sona avanoa e ova ai ma le, e le tatau ona, a o le mea lea e i ai, sole, ma le isi mea tiga ona iloa Toleafoa ae fai lava i le maso. Aua o le mea lea ta te iloa i avetaavale, le toatele o tagata Samoa, Toleafoa e fai i le maso. E le faia le Tulafono aua le sefe o tagata uma, ae fai i le maso. Lea la pei ua faaaoga ai nai malu o le Malo e tau taofiofi ae faaavanoa le moa o le auala e o isi taavale ma le, ma le, ma le tele o le kiu. Aua o le mea lea e alai ona tiu, leaga e le o o taavale leaga lea ua poloka i le moa o le auala Toleafoa. Momoli atu ai foi le faamalo i malu o le Malo, latou e o lo o faia lea galuega matagofie ma le lelei, ia aua lava le solo lelei o le feoai a le mamalu o le atunuu i luga o le ala, ia paga foi lea. Ia o lea ua omai foi nai malu o le Malo ia saogalemu le feoai, ia a o lea ua le saoga. Te iloa ina. Mataulia oe. Aua le avea le tagata e toatasi e nuu e avea ma mea e Mataulia o le tama lea, a faapea e ona inu, ona faapea lea, pau lava le mea e sili ona taua ou te manao e momoli i le taeao lenei, afai e faaaoga ia le, ia, ia, ia nai malu a le Malo e fai le tulaga lea inu, tape moli. Malie la. O le tulaga lea o mea ia faapea mai fina le atu isi taavale, ae fina le ae tiga nai loa le taavale fina le ua tumu le mea fina le ae se i sau mai isi taavale te mea e faamatala. Ia, ia te au lava ia, o le toatele o tagata e ese mea i ai latou mafaufau la e feoai i luga o le auala. Ia, e i ai le taimi ua alu atu ai ova ua fia sau i tua, ae alu foi ua tu atu le isi taavale. Ua fia sau la le taavale lea ua iloa ua ova lona alu i luma, ae toe solomuli mai tua, o la foi ua tu le isi taavale. A o le taavale foi lea i tua, e leai foi sona mafaufau. Sa tatau ona faapea, a, la ua iloa mai le mea o tupu, tau loa ona faavangoa ina ia, a, afai e lua taavale ua i luga o le moa, a o ita, faavangoa faamamao mai la ta tu, a, faakalokalo atu e toe foi mai tua. O i la Toleafoa e sao ai le vaafi foi lea lea na alu o le auvaega ia na o ma le palagi. A. Ia o le palagi e le iloa ia ogasami a Samoa. Pau le mea o le palagi e aga le vaafi. Ia, o la la e vaai atu lava ia, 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 ia nai taulelea, ua ova mamao lava ia le, ia le, ia le, ia le vaafi ma le pole. A. Fai atu loa laia lea o le aualii ia i, i, le, i le kama o le matou nuu lea na sau e, foi le, e talanoa ma le palagi, a. Se, se fai atu i le palagi ua mamao le vaa ma le pole. A la e talanoa lava ia, ia, ia le kama o le matou nuu, ua fai lava la tala, ua foi mo le palagi e ese le talanoa. Ia alu alu, sole, se fai atu le palagi ua ova le, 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 ua mamao tele le vaa ma le pole, ae leai. Ua le mafai lava la nai faiava ia le matou nuu Toleafoa tatali le fia faailoa e le palagi ua mamao le vaa ma le pole. Fai mai loa tau loa le igoa o se palagi ma fai mai, The pole is oversize. Te anu. Anu, ah. Ia, e ue na whare ngā le. Ai maua pele ano le taumafai atu. Ah. Enu, e alu atu loa le taavale ua ova i luma, toe taumafai mai loa se taavale toe solomuli mai tua. E le se oversize la tauga. E le se oversize le tauga le mea inu. A, o lea ia i faatupu manatu i isi taavale i tua. A, a ua iloa atu loa le mea o tupu. A, tu loa oe ae fai ai, toe sau tua, sau tua. A o le mea lea i nei, e tiga lava ai ua tu si taavale ua le iloa le mea la alu ai, ae alu atu foi lena taavale tu. O le uiga la o le faamatalaga ia maua le aano finale o le taumafai e faa ia faautagia mai finale o au te alofa i tele i malu o le Malo ma le galuega fita. Malie la. E fesoasoani la i mea ia o tagata e fia faaaoga le maso i luga o le auala. Ia ae ou te talitonu, ia e aoga mea tutupu, ia ou te le taitai au taliaina lea mea inu, ia te au lava ia o le tagata avetaavale, ou te le taliaina le mea lea o le ola o moli i le taimi o la e auauna ai le leoleo. Tau lelei lava na sau le inisinia o moli, tape faalelei moli, ae fai le auaunaga leoleo ma le 2 itula taimi pisi. A maea foi lea, e toe ki foi lea le moli, ia ae toe afio ese le leoleo. Ia pei o lau lena fautuaga. Faafetai mo le fautuaga matagofie Toleafoa. Talitonu, ia o lea faatoa tau tupu faalavelave talu ona ona galulue nai leoleo, ia atonu foi e le gata mo mo e o lo o latou taitaia ia galuega, ia ae faapena foi i le au ave taavale, ia, ia uliuli malie ma saogalemu lou sa. Ia o le isi tatou tala na ou tilotilo atu i luga o le newspaper, ia o aumai ai ia le fonotaga a fonotaga foi lea a le Commonwealth Toleafoa, ia mo tapenapenaga o taaloga ia Toleafoa o le Commonwealth. Ai la Toleafoa na o le tailua sui mai le Pasefika, ah, na o le tailua sui Minisita mai e talanoaina, e auai i totonu o fonotaga ia. Ae o atu foi le tatou Malo People Toleafoa ua fa sui. O le, o le mea la ou te ata ai ma fai lau tala Toleafoa. Ua ou manatua tala a si ou uso foi lele lea e fai soo pe a o e faatau ula i le, a, i le taimi ua outou le e pei e lata i le tulata i le uafu i muli i o i Matautu pe a aumai meli, a, pe a tuvaa meli. Ia ona o atu loa lea ma latou mea taulima fai loa lea i le palagi, choose two, choose two. Lona uiga, o lea ua choose two le toafa lea. Ae ta fai atu le palagi, which one? This one. Enu, di asimi ti tau tale fua i e mea le matou vai peisi o matou masani ai matou i aso laiti. Telefoa, ia manuia le talaina o le tatou. Leai la, ou te fia tali atu leaga e le tuumamaina foi a matou lou. E le juice. E fai mai loa le tala. O le mea la lea i ai, e fia ia Minisita tatau ona i ai? Taitoalua. Taitoalua. Taitoalua mai le Pasefika. Ia mataulia foi Ainu, a, a faapea mai la le Tulafono e taitoalua mai le Pasefika, ia mo Minisita a, mai, mai le fono lea. Ia, mataulia la i la e sao lava le faatinoga e, e fina le tatou vaega ia le lua Minisita. Ia sa tau la na alu le Minisita, ia ma ave ma si ona toalua la toalua. A, ia, a o le mea lea ua fai nei, ia ua alu atu toalua, ua toe avatu foi ma le isi toalua. Ia lona uiga la, ia ua le talafeagai lena mea ia te au lava ia, ia manaia foi na, ioe, se i o ai foi nai tafafao. Ia a o le mea e te alofa ai, ia na o le toalua e faataga i totonu, ia a o le isi toalua po o fea mea le la o ai. Ae a faapea la o lo o alu i ai ia le tulaga tau tamaoaiga foi lea e faatino, e pei o lena la ua le fetaui ai. Pe se tulaga faapena. Ia manuia le tatou tofa tatala Toleafoa. Faafetai lava Inu, lea ua tatou Ainu a pe a mai se pese leaga e faigata foi le mataupu lea la faamatalaina Ainu. Ia, faamolemole. Ia. Siufofoga matagofie o le aufaipese Katoliko mai Mulivai Safata pei ona outou faafofoga mai i ai lenei taeao fou. Toleafoa, manuia le tatou tofa tatala. Faafetai Numo le avanoa, e soo atu foi tasi foi vaega taua o le tatou polokalame, ia aua foi se se vaega taua o le tatou polokalame ainuu, ia aua foi le nofo filemu foi o le tatou Faapea foi le faanofo filemu foi le faafofogaaga foi o tama ma tina matua, ia se tala faa-Samoa, ia se tulaga foi e fai ma pei se fagogo foi nale mo latou, faalogologo ai ma fiafia ia latou, ia pe a talatalanoaina ia mataupu tau matai, aemaise foi ia gafa o aiga. Ia ua tatou faasolo mai nei le tatou polokalame i lenei aso, ia o le a tatou talanoa i le gafa o le aiga Sa Tuala. O le gafa o le aiga Sa Tuala, ia o usuga ia mai le aiga lea, ia o lo o salalau ia Samoa atoa, ia po o lo o matua o lo o i ai ia tele o nuu, ia e tupuga mai i suli o le aiga lea, o le aiga Sa Tuala, o le aiga Faalagilagi lena. Matalia foi na tatou talanoa i le aso ananafi mai le tala na ia Tuiaaga Tamalelagi ma lana falesefulu po o ana usuga ia e 10. A lea la ua tatou oo mai lenei taeao, la tatou talanoa i le usuga muamua. Ma ua uma ona faamatala le usuga muamua, 2, 3, 4, 10. Ia a la faamatala mai la le usuga muamua ma le sau la lea i lalo lea e taape mai ai e isi foi tupu o le atunuu. Le usuga muamua la Tuiaana Tamalagi pei ona tatou faamatalaina ananafi. Na usu Tuiaana Tamalagi ia Naomaitele le afafine o Folasaitu i Faleata ona faaee lea o le gafa o Tuala. O Tuala la lea, o le ulumatua lea o le toeaina, o le ulumatua lea o Tuiaaga Tamalelagi, lea e faalagi ai Tuala o le alii o aiga. E le gata i lea, ma o le faavae lea o le aiga Sa Tuala. Lea la tatou talanoa e tasi le suafa Tuala, ae i ai le talaga le gafa o le aiga lea, e maua ai foi le isi Tuala tautaua. Ae tasi lava le, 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 le suafa, ia ae faasolosolo mai lalo, pei e lua ia tupulaga sa i ai. Tagata, le suafa lea e tasi ae eseese tagata. Le usuga la Tuiaana Tamalagi ia Naomaitele le afafine o Folosaitu, na maua ai lea o le tama o Tuala. O le Tuala la lea, tele na faaiu e tagata o Tuala Tamalagi. E ai foi le isi Tuala lea na tatou talanoa ai foi, o Tuala Masala, e ese foi la le nuu e i ai le suafa lena. A Tuala lea le tatou talanoa ai, tele na faaiu e tagata Tuala Tamalelagi, aua o Tuala Tamalelagi o lona tamā le Tuiaaga lea o Tamalelagi. Ese foi la le nuu lea o lo o i ai le Tuala Tamalelagi lea e faaiu ai, ia la u le oo la i ai paia ma mamalu o le suafa Tuala Tamalelagi. Ia ae la a agai mai pea le igoa lea Tuala. O le Tuala Tamalelagi la lea, ia lava e alu mai oo mai le taimi nei, la lava e alu o latou suli i le faasologa mai o suafa o aiga. A o le Tuala la lea, lea la faasolo i ona suli, po o fea le mea lea e to'a mai ai mai le amataga. Lea la e ta'u ai le aiga lea, o le aiga Sa Tuala, po o le faavae lea o le aiga Sa Tuala. O Tuala la lea, na usu iā Sautialeu, le alo o le Malietoa, ona faaee lea o le gafa e toalua tama, o Peo ma Matagitau. O Peo la lea, lea la faasolo mai lona gafa e tatou te talanoa ai, a Matagitau, e ese foi le mea lea e agai ai lona gafa, lea se i tau lava iā Fanene i Falealili, toe faasolo mai ai le gafa i le tama lea, le sau ai foi ia Tumilifano. Ae ta te oo i se taimi i le tama lea o Matagitau, ae tatou amata mai pea ia Peo lea ua sosoo ma Tuala. O Peo la, na usu Peo iā Maomaonogoto le alo o Filivaila tetele i Nofoalii, ona faaee loa lea o le gafa o le tama malu faitoaga ma le tama taualelei. Tama la ia e toalua, o le o iā Moa. Ae tasi le tama lea ia Ana, tama lea o Taimalie. Le tele faalogo ai tatou i Taimalie uta. Taatia la isi tama e tatou o iā Malu Faitoaga. Na usu lea o Malu Faitoaga iā Avegatoloa le alo o Samaila po o Salilo i Faleseela, na faaee lea o le gafa o le tama o Fenuti. Tama lea, ese foi le manaia tele foi o tamalii o le atunuu, sau le tama lea o Fenuti. Le usuga la Fenuti iā Uituafanua le alo o Tailua i Falealili, ona faaee lea o le gafa o le teine o Sina, Sina Mulivanu Iana le igoa o le tamaitai. Manatua la, pei ona fai atu o Fenuti, tasi lea tamalii o le atunuu, e tolu ana usuga tetele a, le sau ai le aiga lea. Le usuia lea o le teine lea o Sina Muli Manuiana, na usuia e Tolepaialii mai Satapuala, ona faaee lea o le gafa o le tama o Suafaiga, Laumata Lelei, Fuatino ma Meleganuu. Le tama lava lea, le usuga lava lea Fenuti. Ia lea la ua usu mai ia Tolepaialii i le afafine lea o le toeaina lea, lea ua maua ai foi suafa tetele o le atunuu o Sua, Suafaiga, Laumata Lelei, aemaise le tamaitai lea o Fuatino ma Meleganuu lea i ai ia, lea i ai le alagaupu foi lea taaalo fua tama o le auso, tama Fuatino le isi, a o le tama Meleganuu le isi. Na usuia la Fuatino e le Tuiaana Tuiatua Fonoti le Tupu Tafaifa, ona faaee lea o le gafa o le tama o Matautia, o le tama o Muagututia. Tama la lea o Muagututia, tama lea o le teine lea o le igoa o le teine lea o Fuatino. Manatua la, o le sau lava lea e sau ai Fenuti, lea la ua oso mai nei ia le Tuiaana lea o Tuiatua Fonoti. Ua talia la Tuiatua Fonoti, sau mai luga ia Salamasina. Ia o Tuala lea, le tuanagane matua lava Salamasina, po o le alii o aiga, le sau ai le Fenuti lea, lea i ai lona afine lea o Fuatino. Lea i le le afine lea o Tolepai o Fuatino. Na matalia loa Tolepai na faaipoipo i le afine o le toeaina lea o Fenuti. Lea la na maua ai loa la ia lea le tagata tautaua lea, ia po o le tamaitai lea o Fuatino. Na usu mai loa le tupu lea o Fonoti i ai, ona maua loa lea o le isi foi tupu, suafa ia Mugatia. Le isi usuga lea Fenuti, ese mai nā le maua Mugatia. Toe usu lea Fenuti iā Tinuivao le, le alo o Luatuanuutele i Tufulele, faaee loa le gafa, tama tautaua lea o Tautai o le Fue, ia, ma lona tuafine ia Maualegalo. Le isi usuga o le toeaina o Fenuti, na usu iā Fitotagia le afine o Ausalilo i Falesela, ona faaee lea o le gafa, tama o le Atuavao. Tasi le suafa malosi, ia ma le suafa maualuga. Tolu la usuga ia Fenuti, le gata e maua ai le Atuavao, maua ai Tautau i le Fue, ae faasolo mo le i lalo, le maua ai foi le teine lea o Fuatino, na usu ai le tupu, maua lea lea o Mugatia. Tatia mai tama o lea tatia mai le isi usuga na e tatou o i le susuga lea ia Tautai o le Fue ma maua le galu. Ia e le gata foi le Atuavao. O Tautai le Fue la lea ua oo mai tatou faasologa, Na usu tautai le foe ia po tino i vao, po tu vao, le afafine o Lauofo i le tuanuu. Na faaee loa le gafa o le tama o Tuala le saoalii. Lea la faatoa maua le Tuala lea na lea na ou talanoa atu ai i le Tuala lea i luga, lea e tau e Tuala Tamalagi, lea i le nuu lea i o i Fina le tua ia te matou i Lefaga, lea i le nuu na e lea e oo mai le taimi nei ia lea ia latou le suafa lea, Tuala Tamalagi. O le Tuala la lena, lea ua sau ai le gafa o le Tuala lena, lea ua tau mai i lalo tonu lava ia Tautaialefue. Le atalii la po o le fanau la lea o Tautaialefue, lea i ai Tuala, lea faalagi o Tuala le saoalii. I ai ma le isi tamalii lea tautaua o Vui, i ai ma le isi tamalii lea tautaua o Matafeo, i ai foi le isi tamalii ua lausilafia o Vaiouga, ia ma le teine o Taele Asaasa. Toalima la lea, le isi lea usuga lea a le tama lea Tautaialefue. Mataulia la Tautaialefue lea e sau mai ia Fenuti. Ia na toe usu lea o Tautaialefue, lea ua lua usuga le toeaina lea. Na usu ia Moelagona le afine o le tuuga i Matautu, na faaee loa le gafa le uluai tumaua o le teine la. Ona toe usu foi lea o Tautaialefue ia Fausaga Fou le afine o le Vao i Saleaula, faaee le gafa o Sala le Saofetalai, Auliitia ma Fa'i le teine. Lea la ua maua mai le Saofetalai ma le Saoalii. Pei o le usuga muamua a le toeaina lea e maua ai Tuala lea e taua o le Saoalii. A o le usuga lona lua po o le lona tolu o le toeaina lea, lea e maua ai Sala le Saofetalai. Na usuia Taele Asaasa e le Tuiaana Fonti, mataulia la ua lua mea la ua i ai le toeaina Fonti. Muamua na alu ia Fuatino. Fuatino lea lea le alo o Toalepai, le sau mai foi ia Fenuti. A lea foi toe alu foi le tupu lea ia Taele Asaasa, le afine o Tautaialefue. Na faaee loa le gafa o le teine o Falenaoti. O le maopu lea o Tuala ma Sala. E i ai taimi e faamatala ai mafuaaga o ia mea o maopu ma sao tamaitai mea na, ae pei tatou o pea i le gafa. Teine la lea o Falenaoti, o lona tina Taele Asaasa, a lona tamā ia Fonti. Pei e valoga mai i lea ua tau le gafa a Salamasina ia Fonti ma le gafa a Tuala, le tuagage o Salamasina, po o le ulumatua o Tuiaga Tamalelagi, lea ua fetaui i le toalua lea. Na toe usuia lea o Taele Asaasa e Vaafusuaga Toleafoa, le uso o le Tuiaga Fonti, na faaele le gafa o Tofa. Ia, te faamalulu atu i Vailiu lea, leaga e taofi eseese ia, ia, ia aiga i le vaipanoa lea, ia ae te talitonu lava ia ona o le tatou mataupu, ia ae le atoatoa. E momoli atu ai foi le faamaluluga foi i suafa, ia ae pei o tasi lea vala ou te iloa la e eseese ai ia, ia gafa tupu o nai aiga, e pei o lea o lo o talanoa pea ia Toleafoa ia i le mea o lo o i ai ia talitonuga a matou ia ia Aana, e faamalulu atu ai Tofa ma le, ma le ia ae pei o le tulaga lena e i ai ua oo ai le faasoa le tatou polokalame. Ia ona maua lea lea faaee le gafa o Tofa. E lua la tupu ia na usu i le tamaitai lea, pei la la e sau ai la ia le isi na finale a e ese foi le taofi o isi, ae pei e manaia se mea lava finale faaauau le tatou polokalame, ia, e lava i ai tagata e po o fea le gafa e talitonu ai latou. O le gafa la lena o le Aiga Sa Tuala ma le amataga i le usuga muamua a Tuiaana Tamalelagi seia oo mai ia Tuala ma Sala, ia, ma le tama lea o Tofa. Vaai la i suafa tetele ai a le atunuu. Ia, o suafa ia, o suafa tautupu ia o le atunuu. Le manaia o le faasologa mai o suli a Salamasina ma suli a Tuala, e le gata e fetaui i luga ae toe fetaui foi i lalo ma toe fetaui lava leaga o le aiga tau tupu. O taulia la o Vaafusuaga Toleafoa, pei e tasi le le tagata ae lua ona suafa. Le, le Vaafusuaga Toleafoa la lea, lea na usu, na usu loa i Safata ia Fenuu le tufine o Tumafono i Safata, ona maua ai loa lea Toleafoa nai o lo, lea tatou te oo atu i se taimi, le Toleafoa lena o lo o salalau ai ona suli ia Samoa atoa. Ia, o le faasologa mai lena le gafa o le aiga lea Sa Tuala. Pei la ae toe tilotilo i se isi itu, e i ai le mea na o i ai, na lauga ai lava se tasi o tulafale nai o lona tamalii tofa. Sa lauga mai lava ae sa tali atu loa e le, le tamā lea na talia atu i le tulafale lea, o Tofa ma Toleafoa o le auso, fanau lena a Vaafusuaga. Ia, sa te i le tulafale lena. Ua lagalagoina lona, lona taumatamuli i Vinale, ona o lea ua ta'u mai e, e Toleafoa iana ia, le te fai atu upu o Tofa, a o Tofa koneki ia Vaafusuaga, ia po o Vaafusuaga a Toleafoa. Nai mea la ia e tāua ai tele mea o gafa nei, ia aemaise foi tulafale o lo o femalagaai ma ave a latou tamalii tautupu ia i mea e o ai ia Samoa atoa, ona o suafa nei, o suafa nei o lea e tu ai ia suafa tetele ia o Tama Aiga a le atunuu. Lona uiga o latou ia e ta'u latou o a mea o aiga, pei la o le suafa tofa, ia le aiga le aiga taulagi. Ia e tilotilo foi la i se isi itu, e maua foi e le toeaina lea, le aiga Sa Tuala, lona uiga e taulagi lona tama, ia Sa Tuala lona tina. Pei o nai mea faapena, e ui lava la e i ai foi ia talitonuga o aiga ma latou, ia pei o le gafa lea ta te palaai lava e faamatala lalo atu, leaga o mea na faapelepele ai aiga, pei ua taua ona o lea lavea le laina lea mo le gafa tau tupu o Samoa. O tofiga la, o le toeaina la lea o Tautailefue lea ma lana fanau o Tuala ma Sala. Mataulia la e lua suafa tetele lava ia tele na faaaoga e le aiga Sa Tuala, pei o tama ia faasolosolo mai luga, pei o le isi lea vaega. O le isi vaega lea o le fanau a Tautailefue e le i oo i ai le tatou finale le tatou faasologa, ma e ese foi le tautaua a le usuga lea a Tautailefue, lea ua tatou silafia uma lava. Ia Tautailefue ma lona tuafine o Maualegalu. Tautailefue la lea, lea tatou talanoa i lenei taimi, lea e sau ai la Tuala ma Sala. A o le teine la lea o Maualegalu, lea na usu mai ai ia soisoi mai Fasitoo-uta, maua loa lea o le isi foi tamalii tautaua ia Samoa, le afioga ia Leaupepe. A o le usuga la a Leaupepe, ia, lea na maua ai loa Aiono. Tatou vaai la i ia foi tupu o le atunuu, e tutupu mai ia Maualegalu, Maualegalu o lona tuagage Tautailefue. Vaai la e sau Tautailefue aumai le Sa Tuala, ae sau Maualegalu aumai le Sa Tuala i Upolu. Lea la faapea e agai ai le fanau a le toeaina lea, o le Sa Tuala lea e agai nai o i Savaii, ma le Sa Tuala lea i Upolu. Lea e i ai la latou mea ia faapea o le Sa Tamaitai a Upolu, po o le Sa Tuala i Upolu, lea e i ai Leaupepe ma Aiono, Leaupepe tele, ma suafa tetele uma le aiga lea. Ia, Sa Tamaitai latou ia Fuatino, ona Fuatino lea, ia ua tatou iloa lea Fuatino lea na Fonti, maua le tupu o Mugaotia, a Fuatino o lona tama Toalepai, a o lona tina le afafine lena Fenuti, o le Sa Tuala atoa le vaega lena, ia ua usu atu ai foi ia le tupu, ia lea ua sau i lalo, ia Toleafoa ma Vaafusuaga o le Taulagi, ia lea ua maua mai ai isi o vaega ia. A o Tautailefue la lea, lea la ua maua ai loa lea tuafine la le tama lea o Maualegalu. E i ai la suafa tetele lava ia Leaupepe, ia na usu loa Leaupepe, masalo na usu Leaupepe i le afina le tofina taua le tuua tautaua lea o Fasitouta o Tauavea. Le maua mai la le tama lea o Aiono i le isi usuga lea toeaina lea, le maua mai ai Leaupepe tele ia matou i Faleasiu. Vaai la i gafa tetele ia sa tuala mai i Upolu. Ma le taimi lea o Maualugalu, e i ai la le isi usuga i le taimi lea o Maualugalu, na usu mai foi o le tagata lava a matou i Fasitouta, ona maua lea o le tama lea e tau o le Mulitalo. Mulitalo la lea e tau o le Mulitalo Safata, o lo o see talaluma, see talaluma le Satuala pe a afifio le nuu lea, ona paia ma ona mamalu. A o le tama lea, o lana usuga ia matou i Safata, le i ai le matou matai lea o Mulitalo le Tauaaga. O ia la na e feagai ma le alo o le Malietoa le susuga ia Leota Suatele, pei ona silafia, tama ia e taitasi lava suafa e le lua. Leota Suatele la, lea e i ai le Suatele Manuseni Tufele, o lo o soifua mai pea e oo mai i le taimi nei i totonu o Mulivaetoa i Safata, e agai e le tama lea e alu atu i Aana, Mulitalo le Tauaaga. E ese foi le manaia o saofaiga ia a alo o tupu. Ia, pei la o le vaega lena o le au Satuala ia, ia lea e taatia mai i le taimi nei, tele lava nai ma vaega lea e i ai, ae tasi lau faamatalaina tofiga ia a le toeaina o Tautailefue i lana fanau lea ia Tuala ma Sala. Fai mai ina ua afio Tautailefue i Malaeola i Lealatele, ona fai loa lea o ana tofiga i lana fanau faapea, O oe Tuala, o le ulumatua ma o le alii o aiga. O le a e saoalii. E te afio ma paia o le aiga faalagilagi ma lou falesefulu. A o oe Sala, e te afio ma lou falevalu, aua o oe o le tama a le eleele. A o si ou afafine e toatasi, le afafine la lea toeaina, le uluai tu, le uluai tu mauga, O le a e alu ma loa ta suafa o le tautai e le foe i le aiga o lou tinā e Safai, te nofo ma oe. O outou vui, Matafeo, Vaiouga, ma outou tuafafine o Taeleasaasa, o le a outou nonofo pea i Amoa. Taeleasaasa la le afafine o Tautailefue na usu mai ai Fonoti le tupu tafaifā o Samoa ona maua le lutene o Falenaoti. Ae o Fonoti foi lea na usu muamua ia Fuatina le alo o Toalepai i Satupuala ona maua lea o le tama o Mugaotia. O Fonoti e suli mai ia Salamasina le tupu tafaifā e lua o Samoa, pe lua la aiga ia o Samoa, le aiga paia o Salevalasi i Lotofaga i Atua, ia ma le aiga lea Sa Tuala pei ona tatou talanoa ai. Ae o Tautai o le Fue e suli mai ia Tuala Tamalelagi le saoalii o le aiga faalagilagi a Samoa, le aiga Sa Tuala. Ia tatou manatua la, e malolosi uma gafa o tama nei. E le gata iā Salā, o le sao fetalai, ia a o Tuala foi, o le saoalii. Tatou agai atu foi la ia lea i le isi itu o le aiga lea, a Tautai o le Fue ma ona usuga, ia, lea e maua ai le vaega lea, a o lona tufine o Maualugalu, ia, le maua ai matou ia Aana. Ia e malolosi uma ia latoto ia, o le aiga Sa Tuala, ia o lea la e maualuga ai le aganuu, e faalogo i upu fai, ia o Tuala ma Sala, e o lua le toalua lea, sa mau tofiga foi le toalua lea i totonu o latou nuu ma latou faasinomaga. E i ai la le tala faapea ina ua uma tofiga tautai o le foe, faapea lea ai pe na faagaulemalie ai ia Sala, ona alu atu lea i lona aiga tinā i Saleaula ma Logo, tau i ai tofiga o lana tamā. Fai mai na iu na toe sii mai ai Saleaula, toe momoli mai ai Sala e afio tauloa, aua o le uluai maota faavae lena a Sala. Ona faapea lea o Saleaula, Sala, o le a tatou toe foi e momoli oe. Afai ua saoalii Tuala i tofiga a lo outou tamā, o oe la o le a sao fetalai. E manaia ia. Malosi le alu atu foi o le tama lea o Sala. Afai o le a fonoa le malaefono o Saleaula, o Vaituutuu i aiga ma le itumalo, na o oe Sala e tu i lou tootoo i Vaituutuu. Afai foi se ava a aiga ma tootoo o Vaituutuu, e mua lau ipu Sala. La e alu ma le igoa ipu faapea o Tui ma Sau i uta, Amia Olomaga, ma o le igoa lenā o le ipu tauava. O Tui ma Sau i uta o igoa nā o tulafale ae fia taumafa ona o lea e aami lea o Olomaga. Tulaga la na o le autū o tama ia e toalua, o Tuala o le Saoalii, a o Sala o le Saofetalai. Ia tele ia na feaveai foi e isi tagata. Ua ave le Saoalii ia Sala, ia ae mai le leai. Tama ia e ta'u loa le afioga ia Sala o le Saofetalai i maualuga foi ia faamanuiaga na ave i le nuu ma le aiga tautai le fua tama lea. Faapena foi le afioga ia Tuala, Tuala o le Saoalii. Manatua la, ese le Tuala lea i luga, ae sau i lalo faatoa toe maua loa le Tuala lea la e alu ai tatou i le taimi nei. Ia, o le faamatalaga lena o le Sa Tuala, e le atoatoa, faamalulu atu ai foi i feoi o le suafa Sala, suafa Tuala, suafa Tofa, ia aemaise foi suafa Vaafusuaga ma Toleafoa, ia o le tatou polokalame lava ia se tala ia, ae le a lava ia outou le atoaga o nei faamatalaga, e le atoatoa se faamatalaga a Toleafoa, e tauina faitau ai nei mu ma vea e polea upu i tatou polokalame e faalogologo. Ia e tele lava mau i luga o upega tafailagi sailiili ai e lo o i ai mau, ia aemaise lava nai aiga fitoitonu i pe ua oo i le tatou faasoa ma le faaaloalo lava le faamalulu atu ai a paopapa le faafofogaaga. Ia, tou te iloa e vaivai le tou auauna Toleafoa, ia o se mea lava e te fiafia lava e faamatala, ia atonu e aoga mo isi, ia a le aoga, ia tuu i autafa e o o tupulaga mai ia faitau ai aoga mo latou. Faafetai Nu'u mo le avanoa. Malo, faafetai i lau Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa mo le tatou tofatala i lenei taeao. Atonu foi ia, o le faaiuga foi lea o le tatou polokalame mo lenei taeao. Fai foi e aoga lenei polokalame i lau faafofoga mai Samoa, ia, fai lena ma viiga o le Atua a o tatou aumau nei lalolagi. Ia, ae afai foi ua i ai se upu ua le tautamalii i lau faafofogaaga, ia fale ia i le fale o le Atua lou finagalo. Ua pau lava o se mea ua oo i ai le malamalama ma le atoatoa o finagalo o Toleafoa, ia aemaise foi lau afioga mamalu. O le mea na le fai mai le isi mea uli a, taofi le taofi le mamalu. Ia, ae tatou toe feiloai i lea vaiaso, tatou polokalame masani, manuia lava foi lenei aso i ona fuafuaga fai, tapuaiga a tamā ma tinā matua i maota ma laoa, aemaise foi le aufaipisinisi, manuia a tou pisinisi, tapuaiga tatalo foi a auauna a le Atua, manuia tele le aso, manuia foi le usugafono, lau Afioga i le Peresetene o le Ekalesia Metotisi, ia aemaise foi lau Afioga i le Peresetene o le Auso, le tou alaulau, nofo Asea, ia aemaise foi le saofaiga tamā ma tinā malōlō, manumalo ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi, le pese lea mo outou uma. Aua e alala. Tua mo Samoa ua loaloa tausaga. O oe o le toe Iutaia upu fai o Samoa mai le amataga. E ui lava i ni fita ua vae manu ai le nofoaiga, ae mamau pea o lago o le vaaua o le Atua na te taitaiina. E iloa lava o le tautai poto ia solouloua. E taui mai le lagi lou soifua tautua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapuʻe ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. I le paʻu fua sina taua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea, ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapuʻe ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. I le paʻu fua sina taua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Ola ia malie se i toe seu silasila Le hei tapipi e tautai lo tatou sa Le hei tapipi Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua Le hei tapipi Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua. Sui faipule uma o le HRPP Malo tautua E le galo lo tou saotau Mo se lumanai manuia E le pau fua sina taua O lo tou afu i le palapala E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai se i tatou talisapai Manuia o i ou lima aua le melea Ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila Le HRPP e tautai lo tatou sa Le HRPP Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua Le HRPP Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua Le HRPP Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua Le HRPP Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le.